Je me souviens d'un temps où l'immonde se permettait tout, absolument tout ce qui était possible. Je n'étais qu'un enfant, une excuse, un sourire, un pauvre. Adieu, la douceur, le plaisir. Même les blondes étaient blondes. Pire, j'étais juif et le plaisir n'était pas à conquérir, juste inaccessible et absolument supérieur. Le plaisir était une race supérieure à la pauvreté. La race supérieure était souffrance pour les autres. Les prêtres ne disaient plus rien de bien sur rien, à part sur Dieu, pour ne pas se tromper. En fait, la race supérieure avait réussi son coup. Les anéantis étaient les prétextes à l'anéantissement de l'amour. Tous les criminels avaient besoin de prétextes pour jubiler dans l'explication des explicateurs. Des vivants imbéciles avec leurs rituels, faute de véritable mémoire aimante. Les innocents étaient morts, eux de la race le savaient. Il n'y aurait jamais de regrets. Rien ne pourrait les pardonner. Alors, ils ne perdaient pas leur temps en des choses inutiles. Oui, les morts n'étaient plus que des choses. Et les autres, ceux qui voulaient bâtir un monde avec la mort, ne voulaient pas comprendre, puisqu'ils étaient l'explication de cette horreur. Plus fort que le doute, le monde des hommes avait définitivement sombré dans la folie du mensonge. Les uns attendaient pour ne pas faire, les autres détruisaient par habitude. Ils avaient ensemble réussi à détruire la culpabilité, mais pas celle des tribunaux, mais pas leur morale de flic. Qui aurait foi désormais dans ces professionnels de la tolérance et de la clémence, de la compassion, version code incivique? La loi était toujours celle du plus fort, mais l'imparfait c'était toujours aujourd'hui. Les prisons, des eaux inventées par des chasseurs, des enfants, des salaires dans des écoles obligatoirement carcérales. La sélection se faisait par la haine de la croyance d'être. La question était là, pernicieuse, j'ai encore eu de patates. Qui es-tu? La réponse naïve, je crois que je suis. La réponse était coupée sèchement par tu es mort, enfant libre. Oui, il était interdit de croire d'être. La laïcité agnostique et athée avait réinventé l'égalité et la tolérance version Marx, Guillotin, sans peine de mort. Les nouveaux inquisiteurs s'appelaient professeurs, fonctionnaires et psychiatres. Une nouvelle caste, pensée pour le bétail ingrat. Eux avaient la sécurité de la répression, les autres la sécurité de l'oppression. La French égalité avec l'anglais américain bouc émissaire. Cela ne sentait pas une belle révolution française, mais l'adultère. Un cauchemar où les coupables meurent méchants et sans regret. De loin en loin se profilait encore une innocence persécutée, celle des bêtes inoffensives et des enfants purs. L'innocence devenait évanescente. Bientôt, tout en serait vidé. Je rêvais le présent, pour qu'il ne s'éternise pas. Je n'attendais rien de la fin du monde. Elle était déjà là en France. Je n'attendais rien de la fin du monde. Elle était déjà là en France. De loin en loin se profilait encore l'innocence persécutée, celle des bêtes inoffensives et des enfants purs. L'innocence devenait évanescente. Bientôt, tout en serait absolument vidé. Je rêvais le présent pour qu'il ne s'éternise pas. Je n'attendais rien de la fin du monde. Elle était déjà là en France. Je n'attendais rien de la fin du monde. Elle était déjà là, en France. En France. En France. En France.
la fin du monde. Texte extrait d'une nuit de 7 jours. Musique de Raphaël Soriano.